Aloha, ke hoʻolohe nei ʻoe iā KTUH. ʻAe. Na wai lā ʻoe e hoʻolohe ʻole? Na wai hoʻi? Na wai lā? To provide the people of Honolulu with alternative programming for the cultural and educational enrichment of the students of the university system and the community, this is Hawaii's only alternative, KTUH FM Honolulu. You are listening to KTUH FM Honolulu. Come on. KTUH does not air advertisements. However, we are allowed to broadcast 20 to 30 second spots that acknowledge sponsors who donate funds to the station. KTUH underwriting is a way for your business, corporation, foundation, or organization to expand your network, awareness, and customer base, connecting our diverse audience to your local business. If you're interested in supporting college radio while also getting your message out to the community, you can contact us at underwriting at ktuh.org. If you have any information on upcoming concert events, you can contact the production director at production at ktuh.org. That's production at ktuh.org. Thank you for your continued support of College Radio in Hawaii, KTUH. To provide the people of Honolulu with alternative programming for the cultural and educational enrichment of the students of the university system and the community, we are KTUH. ila Ka eme pele nā poli a nā lā Ka makua o ka naʻi aupuni ʻAʻole nō wau e lohe no Ka ʻumi haneli kaukani lā Ka eme pele nā poli a nā lā Ka makua o ka naʻi aupuni. Haina ʻia mai ka puanana, ma loko mai ʻoe e Lumila, ke kani o ka hola e paena, ua lei ka pae o Pua. Haina ʻia mai ka puanana, ma loko mai ʻoe e Lumila, ke kani o ka hola e paena, ua lei ka pae o Pua. Pōnei iaʻu e hoʻolaʻi mālie ana i ka nani o ka mahina lana ka manaʻo i Kaukaoa i Puʻuhonua wahi e maʻa ai no nā mua o ka maʻaloha no ka welina e Liliʻuokalani. Kaulana ʻiʻo nō ʻo Mūʻolaulani, Mālama ʻo Laulaunalee. ʻImi ana i kāu ʻiʻini ʻae ke aloha, ka naʻauao, ka noʻeau. Kēia no nā pono no mākou. Mahalo iā ʻoe e Liliʻuokalani. Hanohano ʻoe e Kapālama ka ʻōhua, haʻaheo o ka lewa lani. I laila nō i ʻike maka ʻia ko loko maikaʻi no nā kala. Ua piha lākou me ka hauʻoli aloha nō e Liliʻuokalani. ʻĀina ʻia ka puana i ʻAuē, ʻauē, ʻauē nō hoʻi. Kala mai e ʻAnakala Peter ʻAihia kēia hoʻōki ʻana iā ʻoe, akā nō naʻe, ʻano ke hoʻonoho ke hoʻonoho noho nei au i nā mele e hoʻolele aku ai, a eia kā, ua loaʻa mai nō he mau pilikia ma muli o kēia mīkini lolouila. Um, no laila, e hoʻāʻo ana au e hoʻopio loa ma hope hoʻā hou mai me ka manaʻolana e holo he e holo maikaʻi hou ana nō hoʻi, a akā nō naʻe kēia manawa e huli mai nō paha ka pepeiao kēia mau mele i hoʻomākaukau ʻia me ka me ka pololei. A ʻo Ray Kinney and His Hawaiians, mele mai ana nō hoʻi lākou iā Tomi Tomi. Me ka poina ʻole nō hoʻi o kākou i ke kumuhana e wae ʻia nei nā mele o kēia lā a kākou e lohe nei, ʻo ia nō hoʻi ko māua hoʻomaʻamaʻa hou ʻana i kēia ʻano hana wili pā ma o ka hoʻolohe ʻana i nā mele maʻamau e e nanea mau ai ka pepeiao. Me he mea lā e hoʻi hou ana nō hoʻi māua i ka mole, a mai ka mole aku nō hoʻi māua e hoʻokō nei, e lawelawe nei i kēia papahana, a pēlā nō hoʻi māua e holomua nei inā ʻaʻole, ʻano hemahema aʻe nō paha kā māua hana, no ka mea, ʻehā pule, ʻehā lā pule i kaʻa hope aku nei ʻaʻole māua i hiki hou mai ma neʻi, a hiki i kēia lā, kēia lā pule, ma muli o ka huakaʻi ʻana i ka ʻāina ʻē, ka ʻāina mamao, a hoʻi hou i ka i ke kulāiwi a i kēlā, kēlā lā pule aku nei, akā nō naʻe, a noho Hoʻokaʻawale nō hoʻi ma ka hale i mea e palekana ai ka ka nohona o kākou a pau, ʻoiai kēia maʻi kōwī e hōlapu aʻe nei, a no laila ua hele a ʻehā pule a ka noho ʻole o māua ma neʻi nei nō ma ka hiki hou ʻole o māua i kēia ke keʻena nei ʻo KTUH. No laila, ke hele hou nei a maʻa i kēia hana a ka wili pā. A he aha hou? ʻAuwae hou aku kekahi mau mele a na Bill Aliʻiloa Lincoln and His Hawaiians e mele mai ana kekahi mele ʻē aʻe, pēlā pū me Maile Swing, mele ʻia na e Pua Almeida and His Club Pago Pago Orchestra. Aia nō ma neʻi nei nō ma ka hola hope loa o ko kākou noho pū ʻana i loko o ka malu. A me ka ʻolu o ke kīpuka leo, pau nō hoʻi, e pau ana nō ma ka ʻāluna ahiahi hola ʻeono, a mai poina hoʻi kēia helu kelepona 956-7261. A mahalo a nui ke hoʻomaikaʻi aku nei māua iā ʻoukou a pau ke komo ʻana mai, ka ʻākoakoa ʻana mai, ka hui ʻana mai. Hui nā maka i kou, hui nā pepeiao ma KTUH FM. Honolulu. A eia aʻe nō kahi Ray Kinney mā. Mele mai ana kēia mele kolohe maikaʻi, Tomi Tomi. Wait just a moment, darling. There's something I want to do. Wait just a moment, darling. I've got a gift for you. I'm giving you a kukui nut lei to celebrate again our wedding day. The years we left behind us always will remind us the joys and tears, the hopes and fears. We face them come what may. So I'm giving you a kukui nut lei. It means so many things I want to say. It's hope and health and sharing, warmth and light and caring, and all my love forever and a day. And all my love forever and a day. I'm giving you a kukui nut lei to celebrate again our wedding day. The years we left behind us always will remind us the joys and tears, the hopes and fears. We face them come what may. So I'm giving you a kukui nut lei. It means so many things I want to say. It's hope and health and sharing, warmth and light and caring, and all my love forever and a day. And all my love forever and a Eia nō hoʻi kekahi um, moʻolelo e pili ana i kēlā mele i hoʻolele ʻia aku nei. Na Victor Kalei Kaimana Pūnua nāna i mele mai nei kēia mele ʻo Lei Kukui na Victor Ritter, uh, Ritterbrand, kala mai, Ritterband. i haku kēia mele hapa haole, ʻaʻole nō hoʻi i maʻa iki. ʻAʻole nō au i maʻa i kēia mau inoa o nā haku mele o ka mele hapa haole ma loko o kēia genre o ka mele Hawaiʻi. No laila, e huikala mai ka puana hemahema. Akā, na Vic Pūnua i mele mai nei kēia mele ʻo um, uh, Lei Kukui. Kuhi hewa, a ʻo ke mele hapa haole nō hoʻi kēia. A ʻo kaʻu mea e ʻimi ana, ʻo ia nō hoʻi ke mele a Mekia Kealakai i haku ai, haku ʻia e Mister Kealakai a puka mai ma luna hoʻopaʻaleo ʻia e ka Sons of Hawaiʻi, a ʻo wai hou aku, a e Keauhou nō hoʻi kekahi, a no laila ʻo kā lākou nō paha kaʻu mea e ʻimi nei. Akā, ʻo Memory Island nō hoʻi kēia mele, a ʻo kēia pāleo, kala mai, ʻo ke pāleo, pāleo nō hoʻi kēia ʻo Memory Island na Victor Kalei Kaimana Pūnua. A he kākaʻikahi nō hoʻi kekahi ka lohe ʻia ʻana o kona leo ma ʻaneʻi nei nō, ma ke kīpuka leo. A, akā nō naʻe, he mea maʻamau nō hoʻi paha ka leo, ka lohe ʻia o kēia leo o Bill Lincoln and his Hawaiians. No laila, kēia manawa, ʻoiai au e huli aku nei i nā mele e pono ai, i nā mele e holomua ai kākou, eia aʻe nō kahi Hawaiʻi's own falsetto poet mele mai ana i kēia mele ʻo Kanikapila. Kanikapila till the luau's pau and make whoopee like a wela ka hau. I'm feeling oh so happy. I don't care what happens now. Kanikapila while I'm in the mood and play that music like a string band should. Ele, ele, my own. Kanikapila for me away. Kanikapila for me. Kanikapila while I eat laulau. Let's drink our toast to Okolehao. That's the way I feel now. Give me music sweet and low. Kanikapila till my eyes moe moe. I want to dream of that fish and poi. I'm so full of joy, boy. Kanikapila for me away. Kanikapila for me. Kanikapila till the luau's pau and make whoopee like a wela ka hau. I'm feeling oh so happy. I don't care what happens now. Kanikapila while I'm in the mood and play that music like a string band should. Ele, ele, oh my, oh, Kanikapila for me away. Kanikapila for me. makani kūehu e He kū mau e ka nani paʻa pono e Pā mai ka makani kūehu e He kū mau e ka nani paʻa pono e Kohu, kohu. Kohu aliʻi mākou e ʻAʻohe makani e hina ai e Mai uka i kai pae a pae hoʻokahi ʻohana o kaʻu e Mai uka i kai pae a pae hoʻokahi ʻohana o kaʻu e Kahiko, hiko. Ka hiko hiko hoʻi kaʻu e He nalo ʻole o ka pono Hawaiʻi e Hōʻike kou wehi e ʻanoʻi e Ke ʻAʻaliʻi kū makani ke aloha e Hōʻike kou wehi e ʻanoʻi e Ke ʻAʻaliʻi kū makani ke aloha e Hey, no, no, Kia ora tēnā koutou katoa, ka whakarongo mai kia haʻalilio ke kiki puka leo ki ngā rātapu katoa ki KTUH, te wahi o ngā reo rangatira o ngā waiata. Hola, soy DJ Jasmine de mi radio latino y están escuchando KTUH FM Honolulu, la única estación que te ama. ʻAno ʻai me ke aloha, ʻo ka hikina kēia no ke kīpuka leo, a hoʻolohe nō au iā KTUH FM Honolulu. Sweet and lovely keo nao nao ka maile Ho'oi poke ala ho'oheno shua i ka pili poli Na nea e lupana e walea ka haua i laila Mikio i ke ki'ina hei ko pu'ue i ka palili Nani ua kō ka ʻiʻini A iho a pili mau ʻoe noʻu Koʻi i ke aloha nowelo e ʻūleu He hene wai kolua loko hey hey Haʻina ka puana ke onaona o ka maile ʻAno ʻai ka pilina e lei aʻe au me kuʻu lei. It's not too early for you to prepare for the flu. Getting a vaccination is the most important step in avoiding the flu. For 2010, only one flu shot is recommended to protect against the expected strains of flu. Everyone over six months, and especially those at high risk, should get a flu shot. For UH Manoa students, Flu shots are available at University Health Services. No appointment needed, $15 or participating insurance accepted. and for UH Manoa faculty and staff, Call for an appointment for a flu shot. 956 6221. $30 or participating insurance accepted. other ways to stop the spread of flu. Wash hands often and thoroughly with soap and water or hand sanitizer. Avoid touching your eyes, mouth, and nose. Clean surfaces used by many people, such as computer keyboards or countertops. Do not share drinking glasses, towels, or other personal items. If possible, stay away from people who are ill. Maintain a healthy lifestyle, good nutrition, adequate amounts of sleep and exercise, and alcohol only in moderation. If you get sick, cover your mouth and stay home from school or work. By, taking preventative measures and staying away from others if you do get sick, you can help protect yourself and the UH Manoa community. Hooray! Yay! Ah, come on. Come on, baby. You gotta listen to it. It's KTUH FM Honolulu. For God's sake! Somebody shouted from the driveway. Throw in the kitchen sink! Hello, boys and girls. This is Maynard G. Please tune in to the Kitchen Sink on KTUH FM every Monday, 6 to 9 p.m., where I'll be playing jazz, funk, soul, blues, world, Latin, exotica, and other tasty tidbits that defy categorization. And don't forget your weekly dose of Frank Zappa. They like it loud too, you know. ua duahine. Ea e, ea e. Pili la hoki au la haine, haina uki o ka hua miulana. Ea, ea, ka hua miulana. Oi no te ia no miule, tu oi ka ua duahine. Ea e, ea e. Oi no te ia no miule, tu oi ka ua duahine. Ea e, ea e. Maina ia maina puana, tu oi ka ua duahine. Ea, ea, ka ua duahine. Ka ua duahine. Ka ua duahine. Ma ka poli iho nō e hoʻonanea, he ake inu mai a ka manu. Uwale mai nō e kualoha i ka poho'okahi e naue ai. O ka pākonane a ka mahina, ahuwale nā lewa a ka Haina ia mai ana ka kuana, he ake inu ai a ka manu. Haina ia mai ana ka kuana, he ake inu mai a ka manu. ʻAuhea wale ana ʻoe e ka liko pua kukui, Kuhi au o ka ʻono ia a ke puʻua e moni nei. ʻAuhea wale ana ʻoe e ka liko pua kukui, Kuhi au o ka ʻono ia a ke puʻua e moni nei. Piʻikoi kahi manaʻo i ka pili koʻolua ʻia. Eia ke kaula lopiana, hei ko puʻuwai ka palili. ʻAuhea wale ana ʻoe e ua wahi hua pala nei. Mai piʻi hou mai ʻoe, o loaʻa pono kāua. kaula ʻili i ka lae o ka Pipiʻohi. Loaʻa aku ʻoe iaʻu i ka welelau o ka lima. Hei ʻoe kaʻu kīpuka, e ka pipi hoʻokahi kiwi. Ma kuʻu poli mai ʻoe, naʻu e honehone aku. Haʻina mai ka puana i ua wahi hua pala nei. Ma kuʻu poli mai ʻoe, naʻu e honehone aku. Haʻina mai ka puana, he ua wahi hua pala nei, he ua wahi hua pala nei. ʻAuhea wale ana ʻoe. ʻAuhea ʻoukou e nā hoa makamaka komo mau mai nei i loko o kēia kīpuka leo. Aloha ʻoukou, ke mahalo nui aku nei māua iā ʻoukou pākahi a pau loa i nā wā a pau loa a kākou e hui mai ai ma luna o kēia mau nalu ʻea kaulana o ka ʻāina ʻo KTUH ʻUlalaʻeho. Na wai lā hoʻi e ʻole kēia makana no ka pepeiao? Kēia mau leo, kēia mau leo he makana no ka pepeiao o ka lāhui e hoʻolono mau mai nei iā KTUH FM Honolulu 90.1 ma ke kaona nui nei, 91.1 ma ka North Shore, KTUH.org ma ka pūnaewele, 866 ma ka Spectrum Digital Cable. A ke mahalo nui aku nei māua i ko Inter-Island Surf Shop. Ka hoʻolohe ʻana mai iā māua ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kīpuka Leo i nā ʻauinalā a luna ahiahi o ka Lāpule a puni nō hoʻi ka makahiki. A he ʻekolu paha mele i koe, a no laila, me kēlā nō hoʻi, lawa kuʻu walaʻau ʻana, eia aʻe nō ka Hilo Kalimas. Mele mai ana nō hoʻi lākou i kēia mele ʻo, a, ʻo wai hoʻi? ʻAno a hemahema ka helu ʻia ʻana o nā mele no, no laila, a pehea, hoʻolohe mua kākou ma hope a e haʻi ʻia ka inoa o kēia mele. Mai nō a poina kēia helu, helu kelepona o kēia wahi pahu a mīkini ʻōlelo. A mīkini uea ʻōlelo nona ka helu 956 7261. mai. Nani wale a ka mahina o ka lipo A ʻo ka nanaka poina ʻole A e hele ana lā Hale halihali o ke kai Hale halihali o ke kai Nani wale a ka mahina o ka lipo A ʻo ka nanaka poina ʻole A e hele ana lā Hale halihali o ke kai Hale halihali o ke kai. Haina mai ana ka puana o ka lipo A ʻo ka nanaka poina ʻole A e hele ana lā Hale halihali o ke kai Hale halihali o ke kai Haina mai ana ka puana o ka lipo A ʻo ka nanaka poina ʻole A e hele ana lā Hale halihali o ke kai Hale halihali o ke kai Hale halihali o ke kai. ʻO Punui tewetewē taʻa mai ana tewetewē Paʻaikalani tewetewē Tōheoheo tewetewē. ʻO Punui tewetewē taʻa mai ana tewetewē Paʻaikalani tewetewē Tōheoheo tewetewē. ʻO Punui tewetewē paʻa i ka lima tewetewē Ke oli nei tewetewē Kūpaka nei tewetewē. ʻO Punui tewetewē ke komo nei tewetewē I ka ʻupena tewetewē Pā ka ua tewetewē. ʻO Punui tewetewē akahele ʻoe tewetewē O hemo a ʻaneʻi tewetewē Paʻa ʻole a ka ua tewetewē. ʻO Punui tewetewē akahele ʻoe tewetewē O hemo a ʻaneʻi tewetewē Paʻa ʻole a ka ua tewetewē Teke teke tewetewetewē Teke teke tewetewetewē Teke teke tewe. Eia nō hoʻi kākou ma ka hopena o kēia kīpuka leo, a kahi o māua i hoʻi hou mai ai kēia Lāpule, kēia lā, kēia ka lā 23 o Ianuali. Ma hope o nā. pule, Lāpule hoʻi, he ʻehā i kaʻa hope aku nei ʻaʻole o māua, a no laila nō hoʻi, ke piha mai nei ka puʻuwai, ka manawa, ka naʻau, ka houpo, i ka ʻoliʻoli a me ka leʻaleʻa a me ka hauʻoli a me ka haʻaheo nō hoʻi kekahi, pēlā pū me ke aloha me ka mahalo i ka hoʻi hou ʻana mai kēia keʻena hoʻolele lekiō. A e ho e noho ai kākou ma luna o kēia mau nalu ea kaulana o ka ʻāina a puni nō hoʻi ka honua o KTUH-FM Honolulu. A eia aʻe nō ke mele hope loa no ka mea e kani koke mai ana ma loko o nā minuke he ʻelua a emi mai ka hola ʻeono ʻo ia nō hoʻi ka wā e komo mai ai kekahi wilipā ma kēia keʻena o KTUH a no laila Ke hōʻike aku nei māua i ke aloha me ka mahalo, a me ka manaʻolana nō hoʻi e hoʻi hou mai ai ʻoukou a pau loa kēia Lāpule aʻe hola ʻehā o ka ʻauinalā, a puni nō hoʻi ka makahiki Sundays in Mānoa, mai Mānoa, mai ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa nei e hoʻolele ʻia aku nei a i nā Lāpule kēia mau mele Hawaiʻi a pau. Ma. Way that you are, smile shining like the brightest star. Blessed to be with you. Don't gotta change who you are. I like the way you are. Smile shining like the brightest star. Blessed to be with you. Who would have knew that dreams come true? That dreams come Ever since the day we met, I knew that we would be something yet unseen. The world will finally know that there are many ways that love's perceived. Ever since the day we met, I knew that we would be something yet unseen. The world will finally know that there are many ways that love's perceived. Don't gotta change who you are. I like the way that you are. Smile shining like the brightest star. Blessed to be with you. Don't gotta change who you are. I like the way you are. Smile shining like the brightest star. Blessed to be with you. Who would have knew that dreams come Slap Radio. Aloha, I'm DJ Mermaid, and you're listening to KTUH FM Honolulu. Are you a UH Manoa fee paying student who is interested in getting involved in radio? KTUH is a student run radio station where you can get experience with broadcasting, production, promotions, and more. To get started on your radio career, drop by the KTUH office in Hemingway, room 203. For more information, you can call our program director at 956 5288. That's 808 956 5288. Or email pd at ktuh.org. pd at ktuh.org. From the Bureau of Economic Geology, this is Earth Date. You might have heard of your microbiome, but did you know you also have a virome? That's right. There are more than a trillion active viruses within you right now. Viruses exist in every organism, in every environment. There are at least 10 times more viruses on Earth than all other biological entities combined. A virus is a tiny packet of RNA or DNA, about 1,500 times smaller than a grain of salt. They lack the ability to reproduce or the ribosomes to make energy. Many scientists don't even consider them to be alive. They can only flourish within the cells of their hosts. When a virus enters a cell, its genetic code instructs the cell to replicate it. Not really reproduction, but duplication. When the cell is spent, it releases these newly created viruses to repeat the process. Most viruses are symbiotic and beneficial to the host. Some attack bacteria, as in our gut. Some provide genes the host can use, like those that protect plants from drought or cold. Others leave behind bits of genetic code that have helped hosts evolve, something we talk about on other episodes. Pathogenic viruses harm or kill the host, but there are only about 200 that infect humans, like the coronaviruses that cause the common cold and COVID 19. Though these rogue actors have given viruses a bad name, the truth is, we couldn't live without our friendly virome. I'm Scott Tinker. Earth Date is produced by the Bureau of Economic Geology at the University of Texas at Austin, with support from EarthX, bringing people together to build a sustainable future at earthx.org. And you can hear more. Aloha, ke hoʻolohe nei ʻoe iā KTUH. ʻAe. Na wai lā ʻoe e hoʻolohe ʻole? Na wai hoʻi? Na wai lā? Hello there! Sweet lei ka lehua. Kilakila Maui, sweet lei Roselani. Oh, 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 ah, yeah, sweet lei ka ʻilima. Kaulana ka wai, sweet lei Mokiana. Aina mahi ka puana, sweet lei ka lehua. Aina mahi ka puana, sweet lei lei aloha. Come on, Nancy, swing around your blouse. Ilei la la ka haua, kandi kandi wahi pele. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Come on, Nancy, swing around your blouse. Ilei la la ka haua la, swing around your blouse. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Aia e, a o Hilo e, o ka nani e, pua ka lehua e. E lei e, no ka malihini e, kipaku ai e, o ka ʻāina e. E ake au e, a ʻAina e mai ka puana e O ka nani e Pua ka lehua e ʻAina e mai ka puana e O ka nani e Pua ka lehua e. Aloha mai kākou, ʻo DJ Mermaid kēia, a ke hoʻolohe nei ʻoukou iā KTUH FM Honolulu, kahi e kākoʻo mau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo e Hilo Hanakahi me ka lehua o Panaʻewa me ke aloha poina ʻole o ka malihini. Mahalo e Hilo Hanakahi me ka lehua o Panaʻewa me ke aloha poina ʻole o ka malihini. Ua nani uluwehiwehi ke ʻike aku i ka nani me nā kini makamaka aloha o ka ʻāina. Ua nani uluwehiwehi ke ʻike aku i ka nani me nā kini makamaka aloha o ka ʻāina. ʻO ʻoe ka heke o nā pua, ka lehua o Panaʻewa, me ka maile aloha o nā lā poina ʻole ia. ʻO ʻoe ka heke o nā pua, ka lehua o Panaʻewa, me ka maile aloha o nā lā poina ʻole ia. Haʻina mai ka puana, mahalo e Hilo Hanakahi, me nā kini makamaka aloha, mahalo. Kalana o Hilo hana kahi Hilo e Ka lehua nani o Panaewa Kau mai e ka lā Hilo e Me ke kili o Kalana o Hilo hana kahi Hilo e Kuahiwi nani o Mauna Kea Kuahiwi kau e ka ʻō Hilo e O Puakea ʻili Mai ānuenue pipiʻo nei Kuhi o Bea he kai malino Makola noho i ka laʻi Ka holo nā pela o ka niu. O ka nani, o ka nani ia, Hilo e. O kuʻu ʻāina hānau e, Haʻina mai ka puana. Hilo e. Kaulana ʻoe e Hilo e. Ua ānuenue pipiʻo nei, Kuhi o Bea he kai malino, Makola noho i ka laʻi, Ka holo nā pela o ka niu. O ka nani ia, o ka nani ia, O kuʻu ʻāina hānau e, Haʻina mai ka puana, Kaulana ʻoe e Hilo e, Kaulana ʻoe e Hilo. Boom, Kanani, you are listening to KTUH. Ko Hawaiʻi mai ka kuhihewa a hiki loa aku i lani a hoʻi mai aku i ko Keawe. Eia hoʻi ʻo Hilo kū one hānau, ʻo Hilo hana kahi, Hilo pali puaʻa o Hilo one. ʻO Hanakahi ua uliuli, uliuli ka nahele o Panaʻewa e pale ana ke kauleu e lehua kokohe i ka ua noe. Wehi ʻo Hanakahi, ʻo Hanakahi ua uliuli, uliuli ka nahele o Panaʻewa e pale ana ke kauleu e lehua kokohe i ka ua noe. Aloha, aloha mai e ka ʻaʻala honua, kahi kahi e nā iso Hilo one a ka uka hoʻi o Hailai. Ia nā manu i kai palawai. Una mau mai nā wai ululu, wai uli, wai moʻo, wai olohi a ʻo Hilo pali kua ka wai ai, ka wahine i te ahe mālie. Oi mai. Awe mele. Leo la no rangi no nā hilo he ʻekolu he inoa ʻāina he aloha palena ʻole no Hanakahi Hilo one no Hanakahi Hilo one a Hilo pali Iha mele o Leo la no kahi no nā hilo he ʻekolu he inoa ʻāina he aloha palena ʻole. Pehea ʻoukou e nā makamaka aloha o ke kīpuka leo nei, mai Kumukahi kahi a ka lā e puka mai ai, a ʻaui, ʻaui nō hoʻi ka lā i ka lani ākea me kona hoʻohuelo ʻana a welo aku nō hoʻi i ka moku kāʻili lā o Lehua. Aloha kākou a nui loa, aloha kākou a pau loa. Auē nō hoʻi, ma hope o koʻu hoʻi hou ʻana mai i KTUH nei ma hope o nā pule ʻehia lā, pule ʻekolu ʻehā paha i koʻu ʻole, ʻoiai au e huakaʻi aku ana a ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Haʻalilio a me koʻu hauʻoliʻoli o ka naʻau e kū hou aku i mua kēia ipu leo a me ka hoʻolele pū ʻana i kēia mau mele e hoʻolawa aku ana a lawa nō hoʻi ko kākou mahalo a me ko kākou hoʻomaikaʻi a me ke aloha iā Hilo a me ona mau poʻe kamaʻāina i kēia makahiki ʻoiai i ka pō nei nō hoʻi i pau ihola ka hoʻokūkū hula kaulana loa a puni nō hoʻi ka honua. ʻo Merrie Monarch. A no laila, ke manaʻo nei au e hoʻopiha aku nō māua ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kīpuka Leo kēia hola mua o ko kākou noho pū ʻana, pū paʻakai ʻana i ka ʻono lihaliha o ka mele Hawaiʻi i nā mele e hoʻohanohano aku ana iā Hilo. A no laila hoʻi i hoʻolele ʻia aku ai kēlā mele ʻo Nā Hilo, Nā Kaumakaiwa Kanakaʻole, i mele mai nei e like nō hoʻi me ke kaila i mele ʻia, mele mua ʻia mai ai ka ia mele hoʻokahi nō e kona tūtūhine ʻo Aunty Edith Kanakaʻole. A ma mua aku o kēlā, ua lohe pū ʻia kekahi mau mele hou aku he nui he lehulehu no Hilo, e like nō hoʻi me ka Songbird o Hawaiʻi, Lina Machado, nāna i haku, nāna i mele mai i ke mele ʻo Kaulana.